Salvete sodales, diservi, scola praeterita, de nobilissimo scrittore latino, quiunquam fuit, scriviget, de Marco Tullio Cicerone. Et non nullos vobis libros Attuli, quos legendos esse commendavi, sed eum qui maxime meruit, meritus est de Ciceronis fama nostris temporibus eius plane oblitusum, quem cuius tamen imaginem hic referat ephemeris meridionalis, Süddeutsche Zeitung, ephemeris meridionalis, hodierna est editio Robertus Harris, qui primum scripsit fabulam romanicam subtitulo Imperium, votamen falsum est, volumi dicere potentiam. Se imperium, potentia non tam nota est, algumelius erat, imperium. Non optime, nunc melius secundum volumen absolvit titanem, quem ego nondum legis et imperium satis bonum uidetur. Hic igitur plura multa dicit de Cicerone, etiam de ratione quare hodie plurimi latine discere cupiant, quare propter dominationem Americae Borealis, quis crederet, supermacht. Nunc sese, quae cum nostre aliquam antiquam supermacht, hoc valde miratus sum interdum etiam docti viri erant. Certe non est, dubitaveret esse maximam similitudinem inter id imperium quod hodie America habet et quod olim Romani habuerunt id minime dubio multas in per similia sed haec non est causa latine discendi in non credo neque parentes aut discipuli illi assentienter, sed tamen legite hanc hoc est colloquium diurnale habitum cum Roberto Harris. Hodie sodales vobis tres heroes maximos inducos, quidiet Ciceronianae aetatis ut promisi, ut videtis primum caesarem, secundum Salustium, tertium Varronem. Nos autem inciviamus ab ingeniis minoribus primum ab historicis. Legimus in capite vicesimo tertio post multos analium scriptores digimus eos qui qui ab urbe condita res a Romanis gestas sui scriptis per textum secundum ordinem temporum secundum singulos annos emo causam vocantur hodie analistae possis dicere. Ante nostrum tempus fuerunt Claudius Quadrigarius fuit, Valerius Antias, Licinius Macer, et alii, quibus postea Livius in historia sua usus est, aliam uiam ingressus erat Sisenna, Lucius Cornelius Sisenna, qui sui temporis historiam scripsit. Ergo post multos talium annalium scriptores, plurimi fuerunt, historiae Romanae compendium fecit Titus Pomponius Atticus, libro annali. Uno libro is compendium fecit totius Romanae historiae. Hic ille est Atticus quem vos omnis nostis ut Ciceronis amicum, atquem Cicero plurimas scripsit epistulae Attici omnes perierunt aut consulto
ut puto deletai sunt, quoniam is rebus publicis ut epicureus immisceri noluit. Sed fecit hunc librum annalem, deinde historiae universae, scedicet compendium fecit, Cornelius Nepos, chronicorum libris tribus. Praenomen Corneli Nepotis nobis est ignotum, chronica autem eius quae omnem historiam continebant, non solum Romanam, maximam famam adepta sunt per Catullum, qui suum librum ut fatasse nostis Cornelio Nepoti dedicat et eum laudat tuc ut unus ausus es unus Italorum omne aevum tribus explicare cartis. Immortalis versus omne aevum it est. Omne memoriam hominum tribus explicare. Non dici libris, sed multo elegantius cartis. Est carre unus quis est una carta. Tribus explicare cartis. Ergo, docti circules et laboriosis, adit, multum laboris erat in his tribus libris. Is, scilicet, Cornelius Nepos, scripsit etiam opus maius de viris illustribus, unde nobis vitae Catonis et Attici. Praeteria, Viginti vitae ducum graecorum et romanorum servatae sunt, hae vitae ducum graecorum et romanorum nunc multo magis sunt notae, quodiam solent in scholis legi. Non quod optimae sint, sed quod sermo est satiscandidus et simplex, ut etiam apuarilibus ingeniis satis intellegi possit. Minus notae sunt plurimis, sed optimae sunt vitae Catonis et Attici, quas vobis maximi commendo. Ceterum, videtur fuisse Cornelius Nepos primus omnium, qui eorum vitas scripsit, qui in republica et re militari versati sunt. Antia graeci scriptores solebant semper vitas exponere scriptorum, Homeri, Euripides, Sophocles, ceterorum, sed tum Romanus homo, ut videtur, it demonstrare conatus est Josephus Geiger, cui plurimi assensi sunt eum hic invenitis, Cornelium Nepotem primum fecisse qui hoc genus vitae transtulerit ad homines qui civitatis gubernavirunt. Satis ana unum versum omisi, quas tamen, dico eas vitas ducum, nulli hygieno qui fuit aetate Augusta ascribunt. Non nulli id faciunt, non plurimi. Plurimi credunt ab nepote scripta esse, dissentit maxime virtuctus Petrus Liebrecht Schmidt. Nunc Pergamus ad proximum caput, quod est vigesimum quartum. Suarum rerum gestarum, ut vos omnis nostis, scriptor erat Gaius Iulius Caesar. Nunquoque omnium Romanorum notissimus, ego si quando togam aliquam induo et laurum mihi impono omnes me salutant, ave Caesare, si in Italia sum, aut ave Caesar, ave Caesar, si in Germania sum, che cevidetur esse quasi, idem atque Romanus homo est Caesar, si videtur homo certe perniciosus, rei publicae, qui summam gloriam adeptus est, per quod plurimis, ut nemo antea nec postea, quod plurimis morte, causa mortis adulit, per cadaverum acervos progressus est, ad tantam gloriam. Id numquam debemus
Apli Whisky, nec eum laudare, quod ali quand non omne tempo, quod Felix fuit ali per aliquot tempus in Republica. Pergamus qui composuit septem libris commentarios de bello Gallico, quos vos omnis nostis, octavum autem supplevit Aulus Hirtius, amicus, eius amicus etiam Ciceronis, Caesar hos libhos commentarios sic disposuit ut singuli libri singulis annis responderent, sic inde ab anno duo sexagesimo ut quad annum quinquagesimum secundum, Aulus Hirtius de inde supplemento suo duos annos quinquagesimum primum et quinquagesimum uno libro comprehendit. Olim plurimi putaverunt, eodem ordine Caesarem etiam libros suos scripsisse, ut singulis annis singulos libros scriberet et Romam mitteret, sed hodie id plurimi negant, nescio an injuria. Tribus libris Pergamus de bello civili aliis supplendibus bellum Alexandrinum, bellum Africum, bellum Hispaniense, ordine temporum, singula haec bella, singulis libris majoribus scidiget per scripta sunt, ut omnia a Caesare gesta quasi uno contextu perlegi possent. Sed haec omnia bella, non Caesaris esse, non a Caesare scripta esse, inter omnes constat, propter naturam linguae. Pergamus distant autem commentarii, commentarios fuisse in titulo huius operis, testantur Cicero Suetonius Hirtius, quoque in praefatione sua commentarios fuisse in titulo, quamquam it non est in manuscriptis, sed tamen dubio non est, quin suos volurit esse commentarios. Quaerendum squitzi commentarius, apud nos commentarius est liber aliquis scriptus ad explicationem aliquius scriptoris poetae, ut Servius scripsit commentarium ad Vergilium Donatus, ad Terentium, sic nos quoque Kiesling Heinze adoratium, sic schon commentarii, veteres quoque sic dixerunt, hoc genus scripti appellabato commentarius, sed haec vox usus huius vocis commentariis gediget, longe latius patebat, ut commentarium, ut commentarium sit item aliud, et quod hic est, commentarius, commentarii, distant autem commentarii, a vera historia, quod illi scilicet commentarii, nil nisi in ornatam seriem gestorum praebent, e qua materia alii opus historium contexere possint. Graece digitur hypomnema. Saepe haec inter se componuntur graece hypomnema, latine commentarius. Vera historia est opus artis exquisitae, magni ornatus, commentarii contra sunt notae ad usum domesticum congestae. Sic Cicero, ut uno exemplum afferam, commentarios scripsit ipse de consulatu suo, unum Latinum, equo voluit Luceum aliquem facere historiam, de inde unum Graecum etiam ut optimus historicorum et philosophorum Posidonius
In the fagret veram historicam perites hypateias tugigerados. Sigol vid esse. Opus vera historicum, sed Posidonius id cauti negavit, respondit Ciceroni, a tutam iantam exquisite elegant ornate quoque scripsisti, ut iam aliis praeripuris occasionem scribendi, nemo id facere potuit melius. Quod Ciceroni valde placuit, ex parte bilis. Id autem genus, hic est, scilicet commentariorum, caesar, ego puto, elegit ut narratio sua magis vera videretur, non magis verio, hoc pulvis, magis vera videretur, aut si vultis ut verior videretur, mag aut ior delenda est, aut magis delendum est, certe si quis non utitor magno verborum apparatu et ornatu, ea omnia magis sincera et vera videntur. Cicero Caesar autem maximi vult probare senatoribus Romanis suum bellum justum esse et necessarium esse propterem publicam, id quod minimi omnes crediterunt. Scibus Catonem etiam hortatos esse senatum, ut Caesarem imperatorem felicem traderent hostibus, quoniam jura belli violaveret. Sic contra alii censerunt. Quid est proprium horum commentariorum, desunt proemia, desunt digressiones, longiores digressiones, quibus dem exceptis, desunt figurae verborum et sententiarum, clausulae quoque, id est numeri, non adsunt, non ipse, scilicet Caesar, loqui videtur, cum in Caesare tertia persona utator, id quod omnes discipuli in scholis mirantur, Caesarem non dicere ego sed incipit a Caesari cum id nuntiatum eset, sic incipit aeges prima mentio huius nominis, quae sententia quod miror est adverbum translata e Xenophontis annabasi, qui et ipse Xenophontem dicu et ipse tertia persona utitor in anabasi sua. Cicero autem ut veritatem auiat praesertim in primis libris res ita describit quales tung ei visae sunt cum ipse primum vidit. Non est ut hodie solent dicere, qui harum rerum peritis sunt, non est auctoriala erzähler, narrator auctorialis, sed omnia sit distribuit ut tum visae sunt. Pergamus summas tamen laudes his commentariis tribuit Cicero, propter puram et illustrem brevitatem. Haec verba sunt notissima. Pauca etiam vobis hic atulique Cicero dicit in Bruto de commentariis nudi enim sunt recti. Vix potest transferre, dicit recti. Venusti omni ornatum orationes tamquam veste de tracta, omnino nudi, tamquam parvi cubidines, dentor esse ei commentarii. Cicero dicit, Caesarem voluisse alios incitare ad historiam scribendam, sed deteruisse, quoniam nihil sit in historia pusic his verbis pura et illustri brevitate dulcius.
Nil dulcis historia, cum haec pura illustra brevitas. Tamen Cicero, cum idicit, si historiam scripsisset, longe aleta sine dubio scripsisset, et cogitate Cornelium Nepotem olim dixisse, neminem tum dignum fuisse qui historiam Romanam scribaret quam unum Ciceronem tanti fecerunt ae qualis Ciceron iam unum id opus efficere posse. Ceteris non. Et Cicero semper volvet historiam scribere se tempus defuit in tot rebus agendis. Pergamus Ciceroni autem Caesar dedicaverat suos duo libros de analogia scriptos. Quis crederet Caesar cum iter feceret supra Alpes in Galliam, in nostras regiones tum? Etiam scriptit librum de rebus grammaticis. Hoc enim est de analogia. Est de quaestione grammatica, utrum quatenus in lingua servanda sit analogia, quatenus valiat anomalia. Ut parvum exemplum offeram, si dico laudo laudavi, deinde canto cantavi, analogia est. Laudo laudavi, canto cantavi, et cetera. Sed tum, cum dico, crepo, crepui, pro crepavi, crepui, est anomalia. Ergo, in die hoc loco multi dubitaban, utrum magis adibenda sit, analogia an anomalia. Sed hae hi libri nobis perierunt, sed scimus dedicatos fuisse Ciceroni. Notissimum ex his libris unum verbum, unum dictum quod est apogelium, hoc loco, Caesar enim dixit, fugias in auditum et insolens verbum, tam quam scopulum. Scopulus est sunt saxa latentia in undis, quae nautae evitare debent, et sic debemus noratione omnia verba inaudita insolentia, quae non in communi usus sunt vitare. Et Caesar praescripsit et ipse secundus est. Sic fecit libris, erma causam pacipue in scolis leguntur codiam ad paucissima sunt verba, quae facile edisci possunt. Laudabantur etiam eius orationes, erat optimus etiam orator, quiam adolescens dolabellam in judiciam, judicium vocaverat, et notissima eius est laudatio funebris de Julia amita sua, et ex quibus fragmentis videmus Caesarem in orationibus verborum figuras et praesertim clausulas id est numeros oratorios non fugisse, sed simili modo a Cicero atipuisse. Ergo it vitavit in commentariis quoniam id alienum a commentariorum natura putavit. Ergo, laudabanda et eius orationis, nec tamen gloria viri escriptis maxime venit. Olim Caesar in scolis raro legebator. Omnes incipiebant semper aterentio. Multi etiam ab erasmo postea. De inde saeculo unde vicesimo ab hinc ducentos annos maxima mutatio facta est. Quoniam res militaris maxime putor, etiam viros scholasticos tenuit. Si librum de Caesare unum vobis comparare vultis, semper vobis commendo Matthiam gelcerum. Sunt etiam aliae optima vitae ut a Christiano Maier Caesar, sed tamen his aliis non dies sunt loci.
Hic abut gelserum omnia locis comproba. Nunc Pergamus ad proximum qui est in capite vicesimo quinto. Scriptoris fama post Cicerone, secundus erat Gaius Sallustius Crispus. Primus Romana Crispus in historia, notissimus pentameter, e martiale, hic vir in scolis lectus ante alios. Fuerunt tres auctores praecipui, qui antiquis temporibus in scolis legebantur, et vocantur a messio quodam, grammatico, quadriga messi. Vergilius, Terentius, quod mirava, titua poeta, Terentius, Cicero, Sallustius. Ergo Sallustius praefere vator etiam Livio, etiam Tacitor. Senecae, longa apparat. Sallustius. Maximi probabatur grammaticis. Pergamus, nec Ciceronis ubertate imitatus est, sed longe aliud imo contrarium genus scribendi affectavit. Ut magis tu cudidem, non nunquam etiam catonem aemulari videretur. Cicero nobis dicit inter illos oratores Atticos, decibus nuba dixi, quisibi Atticos imitandos susceperunt, fuisse quostam qui tugitidei esse velent. Inter eos ego suspicor fuisse maxime Sallustium nostrum. Tugitides autem auctor est difficilimus praesertim in orationibus. Gaudio, quod Sallustius non est tam obscurus et tam difficilis, quam mihi semper fuit tugitides. Catonis admirationem Sallustius aperte profitebatur, uno loco dixit Catonem fuisse Romani generis dissertissimum, quasi iridere velet Cicerone. Cogitati, Romani generis dissertissimum. Cato, vetustus ille orator. Sed dicebant multa eum inde vocabula furatum esse. Pergamus, maxime autem eius laudabator immortalis velocitas, haec sunt verba Quintiliani, hoc est fer idem atque brevitas, sed nescio quoto, iucundius est immortalis velocitas, nam verborum concinitatem, id est unum verbum alteri, respondiat unum membrum alteri, verborum continitatem et clausularum venustatem fugieva, saepe etiam obscuritatem quandam admittebat. Huius rei unum minimum exemplum vobis aforo ut melius intelligatis, quod est eximitio, ut est ipsum initium belli jugurtini. Ibi scribit Sallustius, falso queritur de natura sua genus humanum, quod imbecilla, atque aevi brevis, forte potius, quam virtute regatur. Forte est idem atque fortuna potius, quod imbecilla virtute regatur. Si hoc inspicit, sacra previus haec dicere non padici non potuerum. Si diligentes inspicitis, videtis hic in esse tres querimonias humanae naturae, generis humani, primum quod hoc pertinet natura, quod primum quod imbecilla sit natura, infirma, de infirmitate corporis queritur, de inte quod sit, hic est, genitivus qualitatis aevi brevis. Aevi brevis, id est quod vita eius
Non sit diuturna sed tantum brevis. Brevis vitae brevis, sic aevi brevis, eliantius, aevi brevis, et quod forte fortuna magis, quod virtute regato, quod homo non virtute effigi possit, ut ad felicitatem perveniat sed haec omnia a fortuna regando. Haec sunt tria, tres perimoniae, quas tam Salustius non ut Cicero fecisset, continue distribuit, Cicero dixisset, falsa paritum in der Manum, primum de imbecilitate sua, de inde de brevitate sua vitae, tertium de fortuna, de potentia fortuna maior, maior, albitulius mit ergo, hi concine sic in der se distribuendor, is autem, Salustius, in una sententia haec omnia comprehendit, eo quod primum ponit, primum perimonia, ponit in adjectivo, quod tamen praedicative hi ponitur, weil sie schwach ist und weil sie aevi brevis ist, kurz ewig ist, idio. Secunda autem, non gibt non iterum adjectivum, sed quod difficilium est, est genitivus qualitatis, quod vix intelligitur. Hic est, his obscuritas, hoc loco, et item est obscuritas in hoc quod fortuna, pro fortuna, hic forte digitur, nam forte solet esse idem atque casu, quod ferre evenit, forte factum est, sic forte solet dici, sed non ut hic pro fortuna. Hic videtis obscuritatem et illam inconcinitatem et brevitatem Salustii. Parvo exemplo. Nunc Pergamus de singulis operibus vicesimum sextum invectiva in Ciceronem videto ordine esse prima videto in senatu habitau esse sed hodie plurimi eam spuriam judicant de inde et epistulae ad caesarem nunc genuinae sint disputatur plurimi nunc ab judicant quamquam illam invectivam invectivam Salustii Quintilianus genuinam credit. Stilus harum epistularum et invectivae est valde Salustianus. Inde crediteris, ergo Salustius scripsit. Ah, alitum viriducti, dicunt. Nunquam Salustius in opere epistulae aut orationis attribuisset illum stilum historicum, qui uni historicae actus est. Sic viriducti, quod mihi non tam probant, colia. Non puto tunc ab aliquo nomotete regulatore statutum esse qualis eset virus stilus historicus. Pergamus statuit certe res Romanas non universas ut illae ulli analistae sed carptim scribere carptim singula excerpentem utiam Coelius Antipater si fortem ministis. Eligit autem sibi bellum et Catilinae et bellum Jugurtinum, quo ordine haec opera eum perfecisse omnes credunt, sed id valde incertum est, ut mihi videtur. Nam initio belli Jugurtini suspicatur Salustius, quos tam fore id est futuros esse, qui tanto tamque utili labori meo, scilicet historiam scribendi, nomen inertiae imponant. Quod priori magis quam posteriori scripto convilit. Puto futuros esse qui hoc modo me vituperent, id vix scripsisset siam antia tale scriptum editisset, tunc
debuit scribere sunt quidam, aut fuerunt quidam, qui hoc credere. Pergam, ceterum bellum Jugurtinum, prius potuit scribere quodiam ipse Salustius pro praetore in Africa fuit, unde ei erat notitia horum locorum. At quin bello Jugurtino quasi popularem art. Scitis fuisse in Republica Romana duas quasi partes populares, qui causam populi agerent, aut se agere simularent, et de inde optimates, qui divitum nobilium causam agerent, dubium non est vix est qui Salustius qui valde auctus est a caesare initio popularis fuerit. Fer Pergamus eam enim materiam sibi subsisse dicit itio, nunc ipsa verba, quia tunc primum, pero Jugurtino scilicet, superbiae nobilitatis obviam itums. Quarum, quare Marium popularem maxime celebrat. Contra in bello Catilinae non minus nobilitatis quam populi mores corruptos fuisse judicat. Multi credunt bellum Catilinae, hoc hic est verus titulus, non conjuratio Catilinae, quod non est nec in manuscriptis nec valibi, est bellum Catilinae, hoc est verus titulus, multi putant hoc opus scriptum esse ad laudandum caesarem, aut etiam ad vituperandum ciceronem, sed certe Salustius vult, quam aequissimus omnium rerum iudex videri, id quod maxime videre potestis, ex illis orationibus vobis puto satis notis, quas habent et Cato et Caesar de Catilinariis notissimae sunt orationis in quibus Caesar Clementiam suadet contra Cato omnem severitatem adibendam censet. Postea Cato et Caesar qui tum primum inter se conflixerunt acerrimi erant hostes in bello civili. Nemo magis hostis quam Cato et Caesar. Ergo hoc loco expectamus. Nunc quid tu judicas? Quis quem tu sequeris Salusti? E Catonem an Caesarem? Salustius utrumque. Fuerunt optimi viri. Uterque maxima virtute diversis moribus. Alter magis Clementia in alter rigidis moribus et habet. Ja, hic videmus eum velle verum historicum. non partes adiquas in Republica sequatur. Pergamus ex historiis quibus tempus post Sullae mortem quinque libris tractavit, quod opus non perficere potuit, quoniam praematura morte abreptus est, tantum quatuor orationes, iaeque optimae, et duae epistulae servatae sunt praeteria plurima fragmenta, quae Bertoldus Maurenbrecher optima editione sua collegit. Salustius, ut uno verbo dicam, non erat optimus historicus in veritate indaganda. In fontibus, quos attribuit, multum deliquit. Non, ut unum exemplum afferam, Catilinae conjurationem non videt anno, quo Cicero consul fuit natam esse, sed iam anno ante eam fuit natam esse. Non aliqua, non vult maliciosus esset, sed quod erravit, hoc loco, erravit valde, hoc loco, ergo videmus eum non diligentissimum fuisse in historia scribenda, sed
Singulare est eius artificium narrandi. Nemo nostram expectationem tam tenet, atque suspensam tenet, quam Salustius erm ab causam jure semper in scholis legitur et. Nunc ad ultimum heroem pervenio, de ad dolio quod tempus jam nos deficit, sed paucis eum vobis notum facere volo, inter summa ingenia habebatur olim etiam Marcus Terentius Varro, vir rerum Romanarum longe peritissimus multifariae doctrinae plenus, videtis nona quinta annos vixit ante Ciceronem natus, multo post Ciceronem mortus, scripsit sescentos libros, sescentos, verus numerus est, vir sescentos libros. Sed perierunt eius disciplinae, quibus novem libris, una cum aliis artibus, medicinam et architecturam tractavam. Nescimus quae furint aliae artes, olim et itquo genug in lexicis ubique invenietis, ubique legitur, ceteras artes fuisse artes illas liberales, quas postia Augustinus, Martianus Capella, et scriptores medievales scripserunt scilicet, grammatica, dialectica, dialectica, rhetorica, musica, arithmetica, geometria et astronomia, le hae septem, sed nescimus num eae furit, id quod optime nunc demonstravit ilse traut hado, ergo nescimus quae furent caeterae, sed scimus eum magnum numerum artium sive disciplinarum hic explicavisse. Item perierunt quadraginta unus libri qui antiquitates rerum humanarum et divinarum continebant. Maximum eius opus summi momenti caesari pontifici maximo dedicatum, de omnibus humanis et divinis rebus, Romanis scilicet, non de omni genere hominum tractavit, hi disputavit, qui fuit thesaurus religionis Romanae, equo omnes postia hauserunt maxime Augustinus, doctor ecclesiae, quae scribit de religione Romana in libris de civitate Dei ferre omnia sunt sumpta ex varone, ex his antiquitatibus, inde etiam nota est eius, est varonis, tripartita religio, omnem religionem optime varro in tres partes distinxit, prima est pars fabulosa mythicae, quam tractant poetae, secunda est physicae naturalis, quam tractant philosophi, tertia est civilis politicae, quam tractant sacerdotes et omnes homines qui sunt in religione occupati. Haec igitur gravissima distinctio omnes religionis attribuitur varoni. Item perierunt scilicet quattuor libri de gente populi Romani, ites de origine populi Romani, item quattuor de vita populi Romani, haec iterum est historia, historia ab urbe condita. Non pauca etiam de literarum historia scripsit, ut notissimum est eius scriptum de comoidiis Plautinis, vic ducentis comoidiis tantum, viginti unam comoidias creditit esse genuinas. Et hae ipsae comediae, quas varro veras Plautinas genuinas creditit nobi servatae sunt. Tanta est tanta fuit auctoritas, eius vere et omnes crederent, fortasse erabit, fortasse verum vidit, nos nescimus.
Ärger. In saturis menipeis se ipse etiam poetam probavit. More menipi in his saturis prosam orationem et carmina inter se conjunxit, quae digitur satura menipea postia Seneca poetius alii, Petronius quoque alii hoc genus atribuerunt. Sed faceti ut ex fragmentis videmus facetissimi it fecit fecit varro. De inde de in libro de philosophia etiam sagacem philosophum scilicet si probavit. Hic demonstravit hoc libro esse posse tantum modo quod sunt ducentas duo de nona ginta sectas philosophicas plures es non posse. Se in quo da fecere in duc vobis non explico. Ad nos pervenerunt tantum sex libri e viginti quinque libris de lingua latina et tres libri de re rustica. He libri nobis servati sunt, valde desideramus antiquitates. Nihil aeque desideramus antiquit opus. Ultimum est nemo eum magis laudavit quam Cicero in academicis est locus. Cicero ibi dicit nunc meis verbis dicam non ipsa verba praeligam ut sit ut velius intelligatis ante tuos libros nos fuimus peregrini in nostra urbe nes ipso nostra urbem nes quibamus omnes sed nunc tu tamquam hos tui libri tamquam hospites gastfreunde tamquam hospites nos excipierunt et ut pos et no quasi domum nos deduxerunt ut possemus aliquando qui et ubi essemus annoscere nobis redditi sumus per varone. Videtis eum fuisse magnum virum qui de quo talia judicaverit Cicero, sed ehe plurima terierum. Proxima scola dicemus de poetis aetatis Ciceronianae.